Хьамзат хаза нехан санна воккха къонах хилла. И Хьамзат бусалба дин чу вар муха хиллера аьлча, Хьамзат, Дела реза хуьлийла цунна, таллархо хилла иза. Талла дӀавоьдий, хаза нехан санна дуккха а зама йоккхуш, юха цӀа вогӀуш, иштта лелаш хилла иза. Элча дуьххьара дин кхайкхо волавеллачу заман чохь Хьамзат талла вахана хилла. И талла вахана а волуш, элчанна, элча ламаз деш волуш КаӀбат хьалха Абу ЖахӀил, элча чӀогӀа сийсазвина-кх Абу ЖахӀило тӀе а вахана. Цуьнга вон къамел деш, цунна Ӏиттарш еш, тӀаккха иза чехош, хаза нехан санна вон къамел дина хилла. Оцу заман чохь цӀа вогӀуш волуш волчу Хьамзатанна, тӀаккха Ӏабдуллахь бин ЖадӀан бохуш волчу стеган лай хилла зуда. И едда Хьамзатана дуьхьал а яхана, оцу хьан вешин кӀант, цунна новкъарло еш, и хьан вешин кӀант чехош, оцу хьан вешин кӀантана ма чӀогӀа дов ди-кх оцу Абу ЖахӀилс. Оцу хьан вешин кӀанта цуьнга дош а ца элира, аьлла, Хьамзатига и дӀадийцина, Хьамзат вогӀушехь цӀа а ца воьдуш, КаӀбат хьалха оцу къурайшийн элашна дуккъе дӀа чу вахана, царна юккъехь Ӏаш волу Абу ЖахӀилна тӀе а вахана, шен белш тӀе а оьллина хилла цунна и секха Ӏад, гӀазкхийн маттахь аьлча, стрела олу цунах. Шен белш тӀера хьа а баьккхина, и чӀу тоьхна цо Абу ЖахӀилна, хаза нехан санна йоккха чов а еш, тоьхна вахьавиллина хиллера цо иза. Вахьавилларал совнах цо цуьнга: «Аша муха чехор вара шен вешин кӀант? Аша муха ера шен вешин кӀантана Ӏиттарш? Аша муха ера шен вешин кӀантана дуьхьало, ша цуьнан динехь хилча?» — элира Хьамзата. И къамел дина ваьллачул тӀаьхьа, وأقبل حمزة رضي الله تعالى عنه يروي القصة على الرسول الكريم. Цул тӀаьхьа ша къамел дина ваьллачул тӀаьхьа элча волчуьнга вахара Хьамзат. Делан салам-маршалла элчанна хуьлийла. «يا ابن أخي, хӀай шен вешин кӀант, — элира цо, — إني قد وقعت في أمر, цхьана боккхачу балха чу воьжна-кх ша, хӀай шен вешин кӀант, — элира Хьамзата. — ولا أعرف المخرج منه, оцу балха чуьра ша муха аравала веза хууш вац-кх ша. وإقامة مثلي على ما لا أدري ما هو. Ша санна волуш волу къонах, шена хӀун ду а ца хууш долчу хӀуманна тӀехь лаьтташ муха хир ву ша санна волуш волу къонах? أرشد, нийсо ю техьа ша тӀехӀоьттинарг, أم غي, я тилар ю техьа? فحدثني حديثا, цхьа къамел дехьа шега, хӀай шен вешин кӀант, — элира цо. فقد رغبت أن تحدثني, ахь шега цхьа къамел даре чӀогӀа сатесна ву-кх ша», — аьлла, Хьамзас тӀе а вахана элчане и къамел дира. وأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعظه ويذكره. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьехам бан волавелира. ويخوفه, оцу Хьамзатана кхерам луш, Дела цхьаъ ца винчунна иштта хир, жоьжахати хир ю, Ӏазап хир ду бохуш. ويبشره, оцу Хьамзатига кхаъ боккхуш, Дела цхьаъ винчун, бусалба дин тӀеэцначун ялсамани хир ю бохуш. Элча хьехам бан волавелира, فيسمع حمزة كلام الرسول الصادق المصدوق, бакълуьйш волуш волчу элчан къамел шена хезча, فيبكي, Хьамзат велха волавелира тӀаккха. فيبكي, юха а чӀогӀа велха волавелира иза. يبكي على أيامه الخوالي من الإيمان, стенна воьлхуш вара иза, и хан хиллалц бусалба дин чу а ца вогӀуш, дӀадовлийтина деношна дохко а ваьлла, велха волавелира иза, оццул хаза шега элчано къамел долийча. ويدخل السرور إلى قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عندما أعلنها حمزة مخلصا. Эцу метте Хьамзато ша бусалба дин чу веаний, ша бусалба дин тӀекхетта, ша бусалба дин тӀеэцний, Хьамзато хьан гучудаьккхича, элчанна чӀогӀа самукъаделира тӀаккха, шен деваша иймане веача. أشهد أنك صادق, хьо бакълуьйш хиларца тоьшалла ма до ша, элира Хьамзато цунна тӀе а вирзина. شهادة الصادق, бакъ тоьшалла дарах тоьшалла ма до ша. فأظهر يا ابن أخي, хӀай шен вешин кӀант, دينك, хӀинцачул тӀаьхьа ахь дӀакхайкхош долуш долу дин гучудаккхий, цхьанне дех оза а ца луш, цхьанне дех къайла а ца вуьйлуш, мохь беш дӀакхайкхаделахь хьайн дин, элира Хьамзата цуьнга. فوالله, ша дуй ма бу хьуна, хӀай шен вешин кӀант, ما أحب أن لي ما أظلت السماء وأنا على دين الأول. ХӀинцачул тӀаьхьа и стигланаш шена тӀехь ӀиндагӀ мел латтош долуш долу хӀума шена хьаделча а, кхин ша хьалха хилла волчу дине дехьавер ма вацара ша, бусалба дин чохь ву хьуна ша хӀинца, хьайна ма-тов мохь бетташ дӀакхайкхо мегар ду хьуна бусалба дин, элира Хьамзата цуьнга. وفرح المؤمنون, بإيمان حمزة, Хьамзатца иман диллар гучудаьлча, бусулбанех хазне санна чӀогӀа самукъаделира цунах. وانخذل المشركون, амма бусулба нахана хазне санна боккха, керста нахана хазне санна боккха эшам хилира хьуна. Ийманна, тӀаккха турпалхо волуш волу, къонах волуш волу Хьамзат бусулба дин чу веача, керстанех дегнаш дуьйхира хьуна. وبعدما اطمأن قلبه بالإيمان, бусулба дин чу а веана Хьамзат, элчанцанний, элчано шена хьехам а бина ша, шен дог паргӀатдаьллачул тӀаьхьа, وبدأ يحضر مجالس النبي ليتفقه في دين الله, цул тӀаьхьа элча волчуьнга хьа а вогӀуш, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, бусулба дин муха лело деза, цуьнан, тӀаккха белхаш муха бу шена хьа а дуьйций,